Wa khairu syuhur syahru Ramadan. Nyan kalon. Bermula sebaik-baik buleuen itu buleuen Ramadan. Nyan keuh geutanyoe. Daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anh, pada ketika ditanyakan akannya Ibnu Abbas. Na ureuëng tanyong bak Ibnu Abbas. Peue treuk, "Ma khairul ayyam?" Bermula apakah itu sebaik-baik hari? Peue uroe nyang paleng gét? Tanyoe ka sering tanyong, nyoe jawaban uroe nyoe. Peue uroe nyang paleng gét? "Wa ma khairu syuhur?" Bermula apakah itu sebaik-baik buleuen? Peue buleuen nyang paleng gét? "Wa ma khairul a'mal?" Bermula apakah itu sebaik-baik perbuatan? Peue buet nyang paleng gét? Padum boh pertanyaan? Lhée. Peue uroe nyang paleng gét? Peue buleuen nyang paleng gét? Peue buet nyang paleng gét? Geujaweueb boh. Nyan bèk lé tanyong ngon ureuëng. Peue uroe nyang paleng gét? Jaweueb jua gata inoe. Maka geukheun oleh Ibnu Abbas, "Khairul ayyam yaumul jumu'ah." Bermula seugét-gét uroe itu uroe Jumat. Meunikah uroe Jumat aju. Ha, mai leubeh gét lom uroe Hamé. Malam jih Jumat aju. Hai maksud jih. Ka teumé beuet Yasin Fadilah aju. Maksud jih ka teumé beuet Yasin Fadilah ngon cara baru. Jadi na bri pahala lé Allah Taala beuet ngon peurumoh sama-sama. Oh. Mana ulée anu cit. Puasa-puasa rusak ulée. Jika mau pikir tangan nanti nyak segai. Bukan. Bukan lé. Li'annahu sayyidul ayyam, ya maksud lôn. Bukan. Karena bahwa sungguhnya uroe Jumat itu pang ulée uroe. Malam Jumat pang ulée malam. A'tahullahu ta'ala li hadhil ummatil Muhammadiyah. Yang geubri akannya uroe Jumat oleh Allah bagi ini umat Muhammad. Geujok keu umat Muhammad uroe Jumat. Nyoe keu umat laén, uroe laén teuh. Keu umat nyang jak u laôt uroe Sabtu, keu umat. Nabi Musa. Nabi Musa. Ya, bèk kajak u laôt uroe Sabtu, han ipatéh, kunu qiradatan khasiin, jeuet kah keu buah. Geukheun lé Allah. Lah tanyoe kon lé zaman treun wahyu dak meuleh that jai ureuëng ka jeuet keu buah. Hai, contoh, kana manusia-manusia yang berwajah kera. Nyan nyang gét-gét uroe, seugét-gét uroe. Nyang keudua, peue-peue nyoe, seugét-gét, ha, peue buleuen. Wa khairu syuhur syahru Ramadan. Nyan kalon. Bermula sebaik-baik buleuen itu buleuen Ramadan. Nyan keuh geutanyoe, buleuen Ramadan. Buleuen paleng gét, oh, buleuen Ramadan. Oke, peue? Pakon man buleuen Ramadan paleng gét? Kalon teupeu. Li'annahu unzila fihil Qur'an. Karena bahwa sungguh buleuen Ramadan diturunkan padanya akan Qur'an. Karena lam buleuen Ramadan nyang buklam, man. 17 buklam? Buklam baru? 18 malam baru berarti. Ha, 17, nuzulul Qur'an. Peutrön Qur'an lé Allah. Nyan Allah Taala geupeutreun Qur'an sigoe ju u Lauh Mahfuz keunoe. Malam nyan. Kemudian malaikat Jibril geucok bacut-bacut dari Lauh Mahfuz geupeutreun keu Nabi Muhammad. Peue-peue nyang teujadi, peue-peue nyang muafakat ngon keujadian. Ha. Malam Ramadan geupeutreun. Wa fihi Lailatul Qadar. Padanya Ramadan itu na Lailatul Qadar. Lam Ramadan na Lailatul Qadar. Pat Lailatul Qadar, meunyoe kheun ulama-ulama awai, Lailatul Qadar bak malam ganjé 10 akhé. Bak malam ganjé 10 akhé. Maka mantong ku pajan Lailatul Qadar. Pajan-pajan nyang geubri lé Allah. Jan-jan nyang geubri lé Allah. Nyoe ka. Wa fihi siyamun wajib. Padanya buleuen Ramadan lam itu na puasa wajib. Lam buleuen Ramadan na puasa wajib. Walau ureuëng tan geupuasa. Wa li anna thawaban nafli fihi ka thawabil fardhi. Nyan nyang peureulée taingat. Karena bahwa sungguh pahala seumayang sunat padanya buleuen Ramadan sama lagée pahala seumayang fardu. Pahala seumayang sunat lam buleuen Ramadan lagée pahala seumayang fardu. Na ureuëng salah. Nan teupeu salah? Geulet taraweh hana geupeubuet rawatib Isya. Qabliyah. Nyoe beuneuingat. Le pahala qabliyah Isya ngon pahala taraweh. Bék pahala, leubeh afdal qabliyah Isya ngon taraweh. Pat geutuléh nyan, Lam kitab Bujairimi Khatib. Lam kitab Bujairimi Khatib. Urutan jih awai seumayang rawatib. Kon Isya, hana meucéh Isya. Ada rawatib laén, lheueh nyan baru tarawih hidup. Maka, pakon tapeugöt sigohlom seumayang tarawih, seumayang rawatib ilée. Nya, tanyoe jak lét nyang le. Tinggai nyang leubeh afdal dua rakaat tok. Lét ata le 20. Jungkat-jungkat. Dua rakaat nyang leubeh afdal di likot ipak hana peue. Hana peue. Kamoe ngobrol kan? Nyan na lam Bujairimi Khatib. Nyan, keu meunan? Berarti tameuadat. Nyoe kan ka padum blaih ka puasa, coba lagi 12, ha? Nyan gob, kan ka tarawih, kan ka iduek-duek lé that. Nyoe beudôh ju lé seumayang dua rakaat. Seumayang dua rakaat sigohlom Isya, nyan cukup le pahala. Man 20 rakaat, hana le, le cit. Ha, tetapi bék tatinggai ata göt, oh. Ha, ka. Pahala buet sunat lam puasa lagée pahala buet wajéb.